Tu zong Bawipa zaangfahnak thawngin ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna nan cung zongah Bawipa ṭhawnnak pi phan ko seh timi te kha van chim ta van duh i Bawipa zaangfahnak Bawipa ṭhawnnak khuaruahhar cu nan cung cio ah phan ko seh timi te kha van chim tak van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawn tu hna le a ngai te lai dingmi ca zong hin khuaruahhar in Bawipa zaangfahnak le ṭhawnnak phan ve ko seh. Cuticun Bawipa biatak hi kan theih chin lengmang i Bawipa duhnak tuah a duhmi hna cu khuaruahhar in Bawipa nih kan zaangfah selaw khuaruahhar in Bawipa duhnak tuah a duhmi, biatak ngeih a duhmi, biatak nih luatter a duhmi, cuticun kan karh thluahmah i Bawipa lung a lawmhtermi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Khuaruahhar in a ngaimi hna si hna seh, a ngai te lai dingmi, a ngai cuahmahmi nan cung hin Bawipa ṭhawnnak tlung ko seh timi te kha van chim ta ka van duh i tuten zong Bawipa na kan zaangfah i kan ca i a thi i a thawh ṭhan ni zong ah hin Bawipa nih khuaruahhar in a kan zaangfah tak i hin tuten zong hi hi a hramthawk te hin tlawmpal tein van chim tak van duhmi Bawipa nih chimter a van ka duhmi te cu a ka timhtuahmi cu zeidah si ti si ahcun kan ca i a thi a tho ṭhanmi a thattu hna kong le an tefa hna hi mi zeidah an si timi te hi tlawmpal te hi van chim ding kha cute cu ka van chim hmasa lai i cucu Matthai a ngan 27 a hme pakul le cun a hme 25 nak ka zawn te kha kan van lak hna lai i hi te hi kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang a thattu hna mi zeidah an si i tlawmpal tein kan langhter lai. An tefa hna hi mi zeidah an si, zeitindah bia an rak i kam timi te kha tlawmpal te van langhter ta kha kan van duh i cucu zeidah si ti si ahcun cu zawn te ah kan hmuhmi cu a hme pakul ka kan hmuhmi cu tlangbawi upa pawl le upa hna nih khan ti mi zapi cu Pilat kha Barabbas kan thlahpiak tiah nan hal lai i Jesuh kha that tiah nan ti lai tiah an lem khawh hna timi te kha a hme pakul ah hong si. A hme 25 ah kan hmuhmi cu cucu mipi kha mizapi kha tlangbawi upa hna le upa hna nih khan an lem khawh hna tikah mipi nih bia an i kammi cu zeidah si ti si ahcun mizapi nih cun an dihlak in hi pa thahnak ruang i dantatnak cu kanmah le kan tefa hna cungah tlung ko seh an ti. Hihi kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang a thattu hna le an tefa hna bia na kam ning, mizapi nih bia na kam i an tefa hna ca tiangah cucu dantatnak cu kan cungah phan ko seh timi te kha bia na kammi kha si. Atu zong ah hin zei kan ti lai i cucu zeitindah kan chim lai ti si cun Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu kan ca i a thi i a tho ṭhanmi Pathian Fapa Jesuh a rak thattu hna kha tlangbawi upa hna le upa hna tiah khan kan van relmi kha hong si i mipi khan lem khawh hna ti kha hong si i mipi nih mipi khan lem khawh hna tikah khan zeidah um ti si cun hi pa thahnak ruangah hin kanmah le kan tefa hna nih dantatnak cu kan cungah hin tlung ko seh timi kha an van ti. Cucu van ka ruahpi u law tlawmpal tein Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna theihter ka van duh ve mi hna cu hika zawn hi a thattu hna hi tlangbawi upa pawl ti kha si, upa hna ti si i cucu mi zapi kha an lem khawh hna ti kha hong si. An lem khawh hna caah mipi nih khan zeidah an ti ve ti si ahcun hi pa thahnak ah hin cun kanmah le kan tefa hna cungah tlung ko selaw dantatnak cu tiah khan an timi kha hong si i cucu a thattu hna hi nihin ah cun. Lai miphun Chin miphun hna kan cung ah hin hihi kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang a thattu hna hi kan miphun chungah kan i tel i an tefa hna te hi tlangbawi upa hna kan ti la cu te hi an tefa hna kha nihin ah Lai miphun Chin miphun hna cungah hin cucu kan rak i tel ve i a thattu a rak thattu hna tefa kan te kan miphun ah kan um a zum bak lomi le a bia ngaih a duh bak lomi zong kan um fawn. Hihi Lai miphun cungah hin a rak tlung ve i a rak phan ve timi te hi van i theihter hna kha ka van duh. Kanmah le kan tefa hna cungah dantatnak cu tlung ko selaw, chiatserhnak cu tlung ko selaw, biaceihnak cu phan ko selaw tiah khan bia an rak i kam i cucu kan hmuh khawhmi kha hong si. Cucu Lai miphun chung zongah a thattu, a rak thattu kan Bawipa Jesuh Khrih a rak thattu hna tefa kha kan miphun chungah hin kan i tel ve timi te kha van i theihter hna ka van duh. Cucu a bik in Bawipa rianṭuantu hna kha an rak si i cucu a thattu ah kan rak i tel i a zum duh bak lomi hna zong kha kan rak i tel i a bia ngaih a duh bak lomi hna zong kha kan kan i tel timi te kha Lai miphun Chin miphun hna kan cungah hin Bawipa bia theihter ka van i duh hna. Cucu zeidah kan hmuh ti si ahcun kha lio ah tlangbawi upa pawl hna le kha hruaitu hna nih mipi an lem khawh te tlangbawi upa pawl le upa hna nih mi zapi cu ti an lem khawh hna tiah ti cu mu van tuak hmanh u law Pathian Fapa Jesuh kha thah ding bak ah khan te thah ding bak ah khan mipi kha an lem khawh hna, mi zapi kha an lem khawh hna. Cucu van ruat hmanh u law zaangfak tuk an si te, zaangfak tuk an si. An lem khawhmi hna kha zaangfak tuk an si tiah cucu nan hmuh khawh ve lai. Hmuh nan duh a si nan hmuh khawh ve lai. Tlangbawi upa hna le ti upa hna nih khan mi zapi cu an lem khawh hna caah zeitluk zaangfak dah an si timi te kha khate kha van langhter dingmi kha Bawipa nih a ka duhmi si. Cu ve bantukin Israel mi hna tlangbawi upa hna le upa hna nih an lem khawh mi hna kha zaangfah tuk an si bantukin nihin ah Lai miphun Chin miphun hna zong nihin ah kan ca i a thi a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang tuah hmanh u. Kan siangpahrang a thattu te a thatmi kan i tel ve cu mu. Tuak hmanh u. Zoh hmanh u, kan nihin ah nan van theih khawhnak ning ahcun kan ca i a tho ṭhanmi te kan ca i a tho ṭhanmi a thi a tho ṭhanmi kanmah a thi ningmi kanmah sual ruangah thihnak tiang a ingmi pa hi van ka ruahpi hmanh u law zoh hmanh u zaangfak tuk an si salo mei tlangbawi upa pawl le ti upa hna nih mi zapi cu an lem khawh hna tiah ti mi zapi cu zaangfak tuk an si zaangfah tuk awk kha an rak si zei ruangah an lem khawh hna cucaah cun hika zawn te ah langhter bawipa na ka duhmi Lai miphun Chin miphun hna cungah cun kan ca i a thi i a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh te kan Bawipa Jesuh kan Bawipa Jesuh nih hin a tuah thawh ṭhan ni hi kan ca i a thi a tho ṭhanmi hi nan zum maw Lai miphun hna mu nan zumh ko si ahcun zoh hmanh u law kan zumh nan ti ṭheo lai i kan zumh an ti lai cu mu nihin ah Bawipa rianṭuantu hna zong nih kan zumh an ti bak lai caah khan cute cu Bawipa bia ka zawn te theihter kan duh hna cu kan ca i a thi a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh nih mi nan thah lai lai nan nawn lai mi teirul nan cham hna lai lo tiah kan ti bak zoh hmanh u kan zumh nan ti lai Lai miphun Chin miphun hna Bawipa bia ṭha tein rak ngaih piak hmanh u hika zawn te ah langhter ka duhmi hna cu phungbia cawnpiaktu saya hna nih Jesuh thahnak ding ah khan mipi an lem khawh hna an lem khawh hna zeitluk zaangfak dah si te asinain nihin ah cun Lai miphun Chin miphun hna cungah Bawipa nih langhter ka duhmi cu kan ca i a thi i a tho ṭhanmi a zummi kan sin ti cu mu ka zum kan zumh kan ti caah a rian zong kan ṭuan piak tiah kan ti cu amah mi cu mu cucu kan Bawipa Jesuh kan siangpahrang cu kan zumh kan ti Thihnak a tho ṭhanmi tiah kan ti, kan zumh tiah kan ti, Pathian fa ah a kan ser e tiah kan ti cuahmah nain zoh hmanh u law kan Bawipa Jesuh Khrih a tho ṭhanmi cu kan ca i a tho ṭhanmi a thimi a kan nunter ṭhantu pa nih hin zeidah a ti ti si ahcun mi va that u, mi va, lai va nawng u a ti bak lo. Lai miphun hna ṭha tein rak ruat hmanh u. Kan Bawipa Jesuh Khrih nihin ni a chuah cam a chuah cam sala a thih cam tuak i a tho ṭhanmi nih hin mi nan thah lai, lai nan nawn lai, teirul nan cham hna lai tiah a kan ti bak lo. A kan fial bak lo. A kan fial bak lomi te van ka ngaih piak cang u. A kan fial bak lo. A kan fial bak lo. A kan fial bak lomi kha nihin ah evangelist, pastor, hruaitu, Bawipa rianṭuantu hna nih mipi mithah lainawnnak le teirul chamnak ah a lemtu le mipi lem khawhmi an si cu zeitluk in dah zaangfak kan si tuak hmanh u, tuak hmanh u, va ruat cio hmanh u, va ruat cio hmanh u. Bawipa a zummi, thawhṭhan a zummi, kan ca i a thi a tho ṭhanmi a zumtu kan si kan ti. Pathian fa kan si kan ti. Rak ka ruah piak u, rak ka ruah piak u, rak ruat hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng mi hruaitu hna, Bawipa rianṭuantu hna, evangelist pastor hruaitu hna, rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u. Thawhṭhan ni a tuahmi Lai miphun kan si, Chin miphun kan si, ram kip ah kan umnak hmun kip ah thawhṭhan a hmangmi kan si, thawhṭhan a zummi kan si kan ti, a rianṭuantu kan si kan ti. Asinain a thattu tefa kan i tel cu a zum duh bak lomi kan i tel i a bia ngaih duh bak lomi kan i tel fawn timi hi rak thei u Bawipa rianṭuantu hna. Cu tikah cun tlangbawi hna nih zeidah an tuah ti si cun mi thahnak lei Jesuh thahnak lei khan mi zapi kha an lem khawh hna. Cucu zaangfah tuk an si. Nihin zongah evangelist pastor Bawipa rianṭuantu hna nih nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih mi thah le lai nawn mi harnak va pek a kan tim lo. A duh lo. Cucu nan tuah bak la lo a kan timi si. Mi teirul zong nan cham hna la lo. Nan ngaihthiam hna lai tiah a kan cawnpiak. Raltuk zong ti la lo. Kei ka ratmi cu, kei ka pennak cu dinnak si ti. Cucaah cun raltuk zeihmanh um ti la lo. Teirul zong nan cham la lo tiah a kan ti bakmi kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih a kan ti. A kan fial bak lomi mithah zong kan fial lo, lainawn zong kan fial lo, teirul cham zong kan fial lo. Asinain kan ralpa Satan nih cun mithah lainawn cu a kan fial bakmi kan si. Lihchim a kan fial bakmi si. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih mithah lainawn a kan fial lo, teirul cham a kan fial lo, lihchim a kan fial lo. Asinain nihin ah evangelist pastor hruaitu hna Bawipa rianṭuantu hna nih heh chet tiah mipi mithah lainawnnak teirul chamnak lihchimnak hihi biatak te mipi an hruaimi hna an lem khawh vemi hna hi cu zaangfak tuk kan si timi te hi Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna Bawipa bia theihter kan duh hna. Cute cu theihter ṭhan kan duh hna. Cucun zeidah ti ti si ahcun nihin ah evangel pastor Bawipa rianṭuantu hna Bawipa nih a timi cu Johan thawngṭha ngan 12 26 ah timi cu nan hmuh ko kha. Ahohmanh ka rianṭuantu si nan duh ahcun a ti. Ahohmanh ka rianṭuantu si nan duh ahcun ti keimah kha nan ka zulh lai. Keimah kha nan ka zulh hrimhrim lai. Cucaah ka rian a ka ṭuanpiaktu cu ka umnak ah a um ve lai timi kha a kan chimh. A si ahcun Bawipa rian ṭuan cu nan duh a si ahcun Jesuh nan zulh bak hau, kan zulh bak hau. Cucu kan zulh nan ti sual lai caah, kan zulh nan ti lai caah, a rian kan ṭuan nan ti lai caah, nihin ah Bawipa rian ṭuantu hna, evangelist pastor hna, Bawipa rian ṭuantu hruaitu ai timi vialte hna rak ruat hmanh u. Bawipa rian ṭuan nan duh si ahcun Jesuh nih ti bak nan ka zulh hrimhrim la ti. A si ahcun Jesuh nan zul maw? Nihin ah mithah lai nawnnak, teirul chamnak, mi harnak peknak ding hin cucu hehchat tiah mipi nan hruai hna, nan lim hna, hehchat tiah bia nan chim, lih nan chim. Hihi Bawipa zulh ma si? Bawipa Jesuh zulh ma si? Tuak hmanh u, rak ruat u, rak ruat u. Lai miphun rak ruat u. Lai miphun Chin miphun hna rak ruat u. Kan ca a thi a tho ṭhan ti cu khuazei khuazaram kip ah kan chim. Asinain hi a tho ṭhanmi pa nih hin ka rian ṭuan nan duh si ahcun nan ka zulh hrim awk si ti. Nan duh maw? Ziah nan ṭuan? Nan zulh fawn ṭung lo ziah kan ṭuan. Tuak hmanh u. A rian ṭuan kan duh si kan zulh hrimhrim ding si. Jesuh nih atu nihin na Lai miphun, Chin miphun ah Khrihfabu hi bantuk hin nan kal la tiah aho nih dan ti hna. Tuak hmanh u. Jesuh nih man fial hna, fial nai sai hlah. Jesuh nih thah lai nawn, teirul cham, mi harnak pek kha a kan fial lo, pakhat hmanh a kan fial lo. A kan fial lo mi ziah hehchat tiah kan hehchat tiah mi kan hruai hna. Tuak hmanh u. Jesuh kan zulh ding a si ahcun hi lam kan sinak pi Bawipa Jesuh nih a kan fial lomi rian kan ṭuannak vialte hin kan kirpi hna awk pei cu. A rian ṭuantu kan si ahcun Bawipa Jesuh rian a ṭuanmi nih cun a tlaumi kha kirpi kha kan ti a rian a duhmi rian cu si cu. Nan van theihthiam tukmi kha ka van nolh thliahmah cu ka tuak hmanh u. Nihin ah mithah lai nawn na a phunphun in kan ti cu kan pale hna zong nih tuak hmanh u, tuak hmanh u. Mithah lai nawnnak ah zoh hmanh u, cucu kan van theihthiam khawh lomi cu ti. Bawipa nih rian a ṭuan ning te khi dawh kan pal hna kan hngalh khawh hrim lo cu, kan pemh khawh hrim lo cu. Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak lo ca hin kan fimnak nih a phak khawhmi cu cheuhra cheukhat te hna i vei ah Pathian rian mithah lai nawnnak raldohnak te hna i hriam le nam cawk le raltuknak i hman te hna tu khi cu kan pemh khawh cu. Khikhi cu minung Bawipa nih a kan sermi minung sinak hmanh nih khin a theihmi si ko cu. Nan theihmi hi thlarau lei um bak lo cu. Nihin ah nan theih khawh lomi cu kan khua le kan ram nih hin Bawipa nawl a ngai maw timi dawh nan hngalh duh lo cu. Nan cawnpiak duh hna lo, nan chim khawh lomi cu si cu. Bawipa nawl kan ngeih lo ruang ah hin zeidah a rak chuak timi tu kha nan chim kho bak lo cu. Nan chim kho bak lo cu, tuak hmanh u. Zei ruang hna dah kan cung hin a tlun hnga? Tuak hmanh nan hngal kho ti lo. Kanmah sualnak lei kha nan hmu kho bak lo, nan hngal kho bak lo. Hihi Bawipa nih a kan chimter zungzal. Evangelist pastor kan ti ter lengmang ko cu. Kan mifim thiam hna kan ti ter lengmang ko cu. A kan chimter lengmang nak ruang hi nan hngal kho bak lo cu. Ram a sual maw, Khrihfabu sual maw, mipi kan sual maw, Bawipa duhning kan nung maw, dinnak an rian kan ṭuan maw, nan zoh thiam ti lo cu. Cu bantuk i kan nung lo hi te ti nan theih si cu kan sual ruangah hi thil hna hi kanmah ṭhat lonak ruang i a chuakmi harnak an si timi nan van hngalh dingmi kha si cu. Cucu nan hngal kho ti lo, nan pep kho ti lo, thiangtlang nan cawnpiak ti hna lo. Bible ca hi an cawnpiak hna lo caah a chimpi khin, a chimpi khin nan chim ko cu. An cawnpiak ti hna lo, nan hngalthiam ti lo. Tuak hmanh u. Hngalh khawhnak nan nei ti lo cu. Cucaah cun dakaw nan i thawh riangmang i cheuhra cheukhat te hna le thawhlawm tuktak i kha bantuk i ral tuk lo ding kha nan tim i asinain ral a dohmi nan doh lai te zeitluk in dah hlennak chuah timi cu rak thei hmanh u. A cheu nih ral doh lai, ral dohmi nan doh lai i thlacam in kan bawmh hna lai timi te hna cu zeitluk hlennak dah si? A fak tukmi hlennak cu. A cheu nih ral tuk, a cheu nih thlacam piak i bawmh. Sullam pakhat hmanh a nei lomi cu cucu dawkaw nanmah le kan mifim hna, nanmah le nanmah nan hngal kho lo cu. Tuah hmanh u, nan i hngalh khawh lomi te khi. Kan ṭhat lonak in van hmu law ral hi a dohmi nih an doh ding zong si lo. Ral hi kan doh phung si tiah miphun dang hna bantukin Bible ca kha rel duh bak lo, zoh duh bak lo, Jesuh nih a kan chimhmi kha zoh duh bak lo in ralkap kan neih ve awk si, a kan timi cu ṭhuat ve ding si ti lei khan nan kalpi cu. Cucu dawkaw kan pale hna le evangel bawipa rianṭuantu hna, pastor hna zeitluk in dah khi nan fim lo mu? A mak tuk cu, a mak tuk cu. Jesuh nih a kan fial lomi lawng te khan nan kalpi thluahmah ko cu. Ral hi zoh hmanh u, nan hngalhthiam deuh nak ding ah cun zeitindah ka van chim rih hnga? Bawipa nawl kan ngeih lonak hi Zohhmanh a khan vawlei cung hi khat kan Pathian hi takau kan khua zat si. Pathian a kan sermi hi Judah mi kha nan khual nan Pathian ai zat ti hna Bawipa nih. Cu bantuk cu Lai miphun Chin miphun kan si ve cu. Cu ruang ah cun takaw thil hi a thi ning lo ning lawng ti a kal kan ti lengmang mi kha nan hngalh khawh ding ah cucu dawkaw Bawipa nih heh chat Khrihfabu nan sining pi hi nan siasial biak ning le nan mah duh ning paoh in Pathian bian nan nan rian ṭuan ning le nan duh ning paoh khua nan sak ning vialte hi nanmah duh ning cu Bawipa duh ning si lo cu. Hi vialte hna hi nanmah duh khuasaknak cu hi vialte hna ruang hin Bawipa ai lawmh lo ruangah kanmah ṭhatlonak nih hin a lu le taw a leh dih tiah kan chim lengmang mi kha mah kha si cu. Cucaah cu kan theithiam lo, kan theithiam lo caah khan ral cu a dohmi nan doh lai i thla cam in kan bawmh hna lai timi cu hlennak bak cu, khuachia hlennak bak cu. Kan pemh khawh lo mi khi a hung si nain zei ruang dah kan pemh khawh lo? Thiangthlang na kan cawnpiak ti lo, Satan na kan hlen cu. A phunphun ah kan hlen cang cu. Kan chimmi cu a hmaan tuk ah kan ruah cang cu. Tuak hmanh a hmaan mi lo ngai cu. CNF CNA kan unau hna PDF hna nih ral doh hna selaw kan nih vei ah Khrihfabu hin thla campiak hna usih kan hei ti ko cu. Tuak hmanh u. Cucu Satan hlennak bak cu. Bawipa nawl kan ngaih lo si ahcun ahohmanh nih doh ding si lo cu. Kan sual kan palhnak i phuan ding kha cu. Kan sual kan palh ko. Kan khua le kan ram a sual. Khrihfabu sual. Bawipa rianṭuantu hna kan sual ruangah hi thil hi a tonmi si. Ralkap hna ruang hin harsatnak kan ton le kan sifahmi si lo cu. Nan theih dingmi cu kanmah ṭhat lo ruangah kan sifahmi le kan re theihmi cu. Cu rumro hmanh cu dawk na kan cawnpiak khawh lo cu. Tuah hmanh u law Bawipa nawl ngai u si law, Bawipa bia ngai u si law, Bawipa mithmai cu kawl zungzal u si law, Bawipa nih khua kan pemhter hna la ti ko te. Mit aw hlan hmang in ta lo. Bawipa ma si la, mit aw hlan ma si la, a si ahcun tuah hmanh u. Lai miphun Chin miphun hna kan theihthiam lo ning cu Bawipa sin thluachuahnak hi a ra ti cu kan chim, hla kan sak. Asia mit aw hlan nih maw an pek la? Tuak hmanh u. Kanmah Lai miphun hna kan khua le kan ram hi Bawipa ṭih u si law, Bawipa bia te hi ngai u si law, Bawipa nih hi kan tunmer hna la ti cu, thluachuah kan pek hna la ti cu tuak hmanh u. Kannih cu ralkap ṭhat lo ruang harnak a tongmi ah kan i chiah cu. Bawipa nawl kan ngeih lo ruang hmete Bible ca rel hme u, Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna hme seh. Ha tuak hmanh u. Cu pei si cu kan hngalthiam lo cu mu. Bawipa nih pei keimah pei ka si ko la cu tiah kan ti lengmang kha. Cu te cu van si selaw zaangfak tuk kan sinak te kha Bawipa nih a ka langhtermi kha hong si te. Tlangbawi upa hna le upa hna nih khan mi zapi kha an lem khawh hna timi kha kan hmuh tikah cun nihin ah evangelist pastor nih mipi mithah lainawnnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih a kan fial bak lomi lei ah khan mipi biatak tein thazaang chuah in a lem cuahmah mi hna, lem khawhmi hna zeitluk in dah zaangfak kan si timi te kha rak i thei u law timi te kha van chim ka van duh i cun cucu kan i theih tikah cun i kan Bawipa Jesuh nih a kan fial lomi cu kannih Lai miphun hna, Chin miphun hna cucu kan tuah cuahmah ve ko lai maw? Aho bia dah kan ngaih deuh lai timi tete hna kha i van i thei hna usih law timi te kha Bawipa nih a kan chimtermi kha hong si. Cucu nihin ah cun zeidah hong um ṭhan ti si ahcun nan theih dingmi cu nihin ah kan miphun ah hin phun hnih in minung pahnih phun hnih kan ti la maw i kan kal ning pahnih ai dangmi mu. Pakhat hi zei kan ti lai, cucu zeitindah kan van chim hnga ti si ahcun pakhat Bawipa nawl ngaimi, pakhat Bawipa nawl ngai lomi kan ti la cu. Pakhat cu a fawinak cun Satan fialmi, Satan duhnak lam zulh ai thimmi le Bawipa Jesuh bia ka ngai lai, Bawipa nawl ka ngai lai timi hna hi kan um i cucu pahnih cu nihin ah hin kan miphun hin kan i do cuahmah ve. Kan i do cuahmah ve caah hin hi te hin kan theih khawhnak ding ahcun zeidah kan tuah hna lai timi te kha rak i theih cio hna usih law cucu nihin ah kan miphun ah pahnih kan i do ve i cu kan i domi cu zeidan hong si ti si ahcun Bawipa duhnak tuah a duhmi hna le Bawipa duhnak tuah a duh lomi hna kha kan hung si i kan ralpa Satan duhnak lam zulmi hna le Bawipa Jesuh bia ngaih zulh a duhmi hna kha kan hung si. Cucu zeitindah a van i ṭhen ti si ahcun nan van theihthiamnak ding, nan van pemh deuhnak ding cun zeidah si ti si ahcun nihin ah kan tonmi harnak hna hi nihin ah kan ton cuahmahmi, kan buai cuahmahmi, lungrethei le vansang au i kan um lengmangmi kan vahvaihnak hi hi vialte hna hi zei ruang ah dah si tiah kan sual ruangah, kan palh ruangah kan khua le kan ram hi ṭhatlonak pin kan khat, ziknawh khat, Bawipa duh lo ning nun ning, santlai lo bik zong in din lonak in khua a sami phaisa kan kawlnak lei zongah khan Bawipa duh ning a kawl hawlmi kan si lo. Zeizong vialte sifak ngakṭah a hremmi kan si. Cuticun ummi kan si, Bawipa duh ning ah nungmi kan si hrim lo. Khrihfabu chung zong thleidannak khatmi kan si kan khah ruang hin Bawipa nawl kan ngeih lo ruang hin Bawipa nawl kan ngeih lo ruangah kanmah ṭhat lo ruang te ah hin hitihin a lu le taw ai let dih ko ti hi a hngal lomi hna hi phunkhat a hngalmi hna hi phunkhat kan si. Cu tikah cun hi kanmah sual ruangah pei si ko cu kan khua le kan ram ramchung ramleng Bawipa nawl kan ngeih lo ruang pei si ko cu ti hi a thei lomi hna nih hin nihin ralkap hi chet kan doh cuahmah ve hna lai. Cucu a phunphun in kan doh hna lai. Phaisa lei in siseh, hriamnam lei in siseh a phunphun in phaisa thawhnak lei in siseh hi vialte hna hi he chet tlang kan au ve lai. Cucu he chet tiah vei ah raltuk kha an kalpi hna lai i mipi kha hehchet tiah an sawm ve hna lai. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang nawlngaih ai thimmi hna na cun cucu zeidah a hmuh ti si ahcun nihin ah kan khua le kan ram Khrihfabu ramchung ramleng vialte hna a zoh tikah si ahcun cucu Bawipa duhning pakhat hmanh kan nung ti lo. Cucaah cun Bawipa lung ai lawmh lo ruang hi thil hna si caah hin hi ral a rak chuahmi hna hi Bawipa nih a lu le tawn a kan lehpiakmi si ti a hngalmi hna cu bantukin kan au cuahmah tikah hin cucu a hngalmi vialte hna cu aw Bawipa nawl kan ngaih lo ruang si hi hi cu he chet tiah ral kan doh hmanh ah hin khua-awng kan pem hrim la lo kanmah le kanmah harnak kan i pek thih le lohnak ngaihchiatnak a phunphun kan tonnak tu a si ko tiah a theimi hna sual ngaihchih tein Bawipa sin ah thla cam i Bawipa nih a kan fialmi lam cio tu ah Bawipa nih a kan fialmi lam pakhat ve cu zeidah si ti si ahcun sifak ngakṭah a re theimi ei awk din awk a ngei lomi tete hna kha Bawipa nih kan pekmi hna thluachuah tete hi phaisa ti le rawl hnipuan tein nan ṭhenh cio hna lai tiah a kan timi te hi kannih cu hi phunkhat hi cu Bawipa duhnak tuah a duhmi le zulh a duhmi te hi kan si caah cute cu Bawipa nih kan fialmi te hi kan tuah ve lai caah hin a cheu cu zei kan ti la Bawipa nawl ngaih ai thim lomi hna khua le ram a sual le palh zong thei loin kan cungah hi bantuk an tuahmi cu an ṭhat ṭung lo tiah he chet anmah le mah an chunglei na khan bia chim lai i cuticun sual ngaihchihnak kha kir ding khan theithiam ti la lo i cuticun ral doh kha he chet Bawipa nih a tuahmi zong kha thei loin he chet tiah ṭhuat ral doh kha a hung si ve lai i cu hna pahnih cu kan i do ve tik a si ahcun hi kan i do tik tein van theih dingmi cu a puanh cu zeidah si ti si ahcun nihin ah Bawipa bia maw kan ngaih deuh lai zoh hmanh mu ṭha tein phun hnih tein van ka ruah piak law Bawipa bia maw kan ngaih deuh lai Jesuh bia maw kan ngaih deuh lai nihin ah kanmah sual ruangah ti a hngal lomi hna nih hehchet tiah Bawipa nih a kan fial lomi methah lai nawnnak teirul chamnak i a kan sawm cuahmahmi hi bantuk i kal dingah he chet mi a sawmmi hna hi raltuk an sawm he chet a phunphun phaisa zeizong vialte in he chet tiah rian an ṭuan cuahmahmi hi hi vialte hi aho bia dah kan ngaih deuh hna lai cucu kan rak chim cuahmah kan rak chim cuahmah tikah cun aho bia dah kan ngaih deuh lai kan Bawipa Jesuh nih a kan fialmi maw kan tuah lai asilole a kan fial lomi ahcun maw kan kal ve hna lai timi te kha kanmah le pumpak cio in nihin ahcun Bawipa nih a kan theihter cang. Cucu a kan theihtermi te cu nan van hngalh si ahcun aho bia dah kan ngaih deuh lai? Jesuh nih zeidah fial? Jesuh nih zeidah kan fial? Jesuh nih zeidah duh? A duhmi te kha Bawipa nawl ngaih a duhmi hna le Jesuh bia tu ka ngai ko la timi hna nih cun Jesuh bia te kan ngaih awk si. Sihmanhsehlaw nihin ah kan khua le kan ram hi tluk i sual i Bawipa nih sual ngaihchih kan kir khawhnak dingah a kan chimter cuahmah ko i ngaih a duh lomi hna ral doh peng tha le zaang i bochan i kan tei hrimhrim hna la tiah ralkap kanmah le kanmah Bawipa nih thlahpiakmi Bawipa nih hmanmi kanmah ṭhat lo ruangah Bawipa nih hmanmi tu kha hehchet tiah ral kan thah hna la kan tei hna lai tiah kan tim vialte hna hi hi lam kan zulh si ahcun zeitluk in dah kan i ngaihchih te lai. Bawipa nih a caan za khitkhat in Bawipa nih thil tuah lai i cucu kan sual kan ngaihchih duh lo si ahcun Bawipa nih khitkhat in tuah lai kan celh lai lo. Bawipa nih a tuahmi a si ti hi nan theih tiang lungthum duh lo in nan um si a fak tuk lai timi te hi Bawipa bia van theihter kha ka van i duh hna i cucu nan van hngalh khawhnak ding ahcun zeidah hong si ti si ahcun zoh hmanh u law ṭih an un tuk ning. Lai miphun hi kan ṭhawng ve, hriamnam kan bawm u nan ti nan au. Hriamnam hi kan khua zat in in chiahpiak hna selaw ṭha tein ka ngaihpiak law Bawipa nih a kan chimtermi biafang te hi zei kan ti la zei rel ro in rak um hlah u. Zu-at nih hin hriamnam hi a ṭhat khawh chungah a ṭhami vialte hi in kua dih hna seh. In kua dih hna seh ka rel cang lai mu. Vawlei cung ram nih hin in bawm dih hna selaw zoh hmanh u Bawipa nih a timi cu lungpuammi miphun cu a ril lai i a tlu lai ti bak ko cu. Lung a puammi miphun cu a tlu lai i a ril ko lai, a ril lai i a tlu ko lai ti bak ko cu. Tuah hmanh u, cuti cu rak ngai u mu kha rak ngai u. A tlu lai ti a tungtu ahohmanh an um lai lo ti tuak ko kha. A tungtu ahohmanh um lai lo ti cu zuat nih a tung kho la lo. Bawipa nih a tuahmi hi a kan chimter zungzal i Bawipa nih ka tuahmi hi an hngalh lai tiah a ti tiang i Lai miphun Chin miphun hna lungthup nan duh lo caah a fak tuk la fak tuk la. Cucaah cun a ti rihmi cu an khua cu mei in ka khangh lai i a velchum i a ummi thil vialte cu a kangh dih hna lai tiah ti bak cu tuak hmanh u. Lung a puammi miphun cu a ril lai i a tlu lai. Amah a tungtu ahohmanh an um lai lo. A khua cu mei in ka khangh lai i a velchum i a ummi cu a velchum i a ummi vialte cu a kangh dih hna lai tiah ti. Jeremiah a ngan 50 a hme 32 ah mat cucu rak rel ti ve hmanh law nan rel zuam ahcun mu cuti cu rak i ngaih u law kha. Cun a ti rihmi Jeremiah 51 a ti rihmi cu pakul 24 chungah khan kan hmuhmi cu zeidah si ti cu cucu khi a tawi deuhnak te khin te ka van chim lai mu. Nan hngalh khawhnak ning te ah khin zeidah si ti cu rak rel ve te ko hmanh u. Nihin a Lai miphun hna zeitindah Bawipa nih a rian a ṭuan timi hi dakaw hngalh kan i timh lo cu kan pale hna. Bawipa rian ṭuantu hna evangelist le pastor kan i tim lo cu kan i tim kan hngalh nan ti ahcun nan ka a pit cu nan holh kho lo cu inn hngaktu ui a bo lo in bantuk a tahchunh hna kha mu. Keimah nih kan tahchunh hna lo, Bawipa nih a tahchunh mi hna kha. Cuti cun nan rak rel lai nan theih tikah cun nan ning zong a zah ding kha hong si ve ko. Cucu zeidah ti hna ti si ahcun Jeremiah a ngan 51 20 24 chungah khan a timi te mu Bawipa rian a ṭuan ning ahodah hman hna Bawipa nih a duhmi paoh hman cu Bawipa fale hna Bawipa duh ning kan nun lo tikah hin zeidah Bawipa nih a tuah zeitindah rian ṭuan timi to kan pale hna hngalh a timh ding cu hngalh a tim ding cu Israel mi cungah Bawipa nih zeitindah a tuah i kannih cungah zeitindah a tuah ve lai timi hngalhthiamnak ding pemhnak dingah Thiang Thlarau kan herh cu. Thiang Thlarau bawmh kan herh cu. Thiang Thlarau bawmh kan herh si cun Thiang Thlarau ti kha zoh ve hau la cu. Kha cucu zeitindah ti hna ti si ahcun cu chungah kha nan van theih khawhnak dingah Lai miphun hna Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna kan pale hna evangelist pastor Bawipa rianṭuantu hna hruaitu kan na fimthiamnak rak zoh u rak rel u rak rel u. Bawipa nih zeitindah thil rian a ṭuan timi hi nan theih khawh lo caah hi Bawipa nih an thlah piakmi hna bia hi rak ngai u, upat u, hmaizah u. Cuticun Bawipa zaangfahnak lam ah Bawipa nih hruai khawh dingmi nan i tel ve la cu. Tuak hmanh u. Ha, cucu zeitindah ti ti si ahcun Bawipa nih Babylon cu ti nang cu ka sobul le ka ralhriam na si ti tuak tu kha Bawipa nawl ngai lomi hna kha Babylon siangpahrang zeidah tuah lai kha zoh tuah hna usih. Zoh tuah kan pa le rak ruat pah hme u. Kan pa le rak ruat pah hme u. Bawipa nih Babylon cu nang cu ka sobul le ka ralhriam na si. Nangmah in miphun hna cu ka khuai cikcek hna ti. Bawipa nih ahodah hmen? Kan pa le hna. Evangelist, pastor, Bawipa rianṭuantu hna, kan pale hna, Bawipa nih zei ahodah hman? Bawipa nih zeiti? Bawipa nih Babylon cu nang cu ka sobul le ka ralhriam na si ti. Ka ralhriam na si. Nangmah in miphun hna cu ka khuai cikcek hna ti. Miphun hna cu ka khuai cikcek hna ti. Nangmah in ti. Zeiti nangmah in ram cu ka hrawh hna ti. Nangmah in pa hna le nu hna cu ka den hna a ti. Tuak hmanh u, tuak hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna kan fim te hlah u, kan hrut tuk te u. Mifim pawl nih timi cu mifim sinak mihrut i cang seh ti cu. Cucaah nan kaa phit u. Cun nan fim deuh la, nan fim deuh lai. Nan kaa hup law Bawipa nih an cawnpiakmi hna ngai hmanh u, ngai hmanh u. Zeidah ti nangmah in pa hna le nu hna cu ka den hna ti. Nangmah in tar le no, tlangval le ngaknu cu ka den hna. Nangmah in tukhal le a turun a turun ram uktu bawi le ralbawi ka den hna a ti. Tuak hmanh u, tuak hmanh u mu kan pal hna ka ngaihpiak hmanh u. Zei kan ti hnga vei ah mu Bawipa nih a kan chimter mi te hi kan hngalh si ahcun vei ah kan mipi hin nan zaangfak lo maw? Nihin ah kan dirhmun hi Bawipa nih a kan chimter lengmang cu Bawipa nih zeitin in dah rian ṭuan timi a kan chimter peng nihin ni tiang hi bang lo tein zeitik tein dah an lung a hung fian lai i tiah Bawipa nih an hngah peng hna cu. Cucaah cun nangmah in ti cu nangmah in tukhal le a turun hna cu ka den hna ti cu tuah hmanh law zeiti ri ram uktu hna le ti bawi hna ralbawi hna cu nangmah in ka den hna e ti cu tuah hmanh u law Bawipa nih a ti ve mi cu mu ha Bawipa nih hman mu Babylon siangpahrang kha a hman i Babylon nangmah in ti lengmang cu mu nangmah in cu cu kha kha ka tuah ti cu mu cu tikah cun zeidah ti ve ti si ahcun nihin ah hika hin Babylon Bawipa nih ti ve mi cu zoh zeidah ti ti si cun Bawipa nih Babylon cu Zion cung i ṭhat lonak na tuahmi ruangah teirul kan cham lai a ti ve cu tuah hmanh u kan pale hna kan pale hna nan mak bak nan mak bak tuah hmanh u Bawipa nih timi cu Bawipa Jesuh nih timi ka rian ṭuantu si nan duat nan ka zulh hrim awk si ti cu kan zulh bak hau cu cu si lo cu kan i dit ning cu dakṭha kan sinak cu dakṭha rian le kal ding si ko cu nan theihthiam ko la mu nan theihthiam ko lai cucaah cun nangmah in ka den hna ka hrawh hna miphun ka hrawh hna tiah ti Zion cu ti Zion cung na tuahmi ti cu Bawipa nih a hmanmi si cu Bawipa nih a tuahmi si ko nain Bawipa nih a mi hna kha a hrawh thuahmah hna a hrawh thuahmah hna nain a caan za ti ahcun Bawipa nih timi cu Babylon Zion cung na tuahmi ka thin hung cang a za cang teirul kan cham la ti bak cu nan lung a fiang maw nan lung a fim maw kan pale hna nan lung a fim maw Bawipa rianṭuantu hna nan lung fim maw chim hau ti mi maw ka nolh rih la maw ka nolh rih la maw tuah hmanh u Babylon nang cu ka hriamnam na si ti Lai miphun hna Chin miphun hna kan khua le kan ram zoh tuah Khrihfabu zoh tuah kanmah duh ning khua kan sak ning vialte khi khi bantuk harsatnak pe ding ah hin ahodah Bawipa nih ka hriamnam ka sobul na si ti Babylon nang cu ka sobul le ka hriamnam na si ti min awk hlan nang cu ka sobul le ka hriamnam na si ti ve cu Tuak hmanh nan pep khawh lo ning cu kannih cung zong ah hin ahodah hmanh nan ti kho ti lo. Kannih cungah hin hi ṭhatlonak i a khatmi kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang kan ca i kha a nunnak a petu a tho ṭhanmi ti a dohtu amah duh ningin nun duh bak lo i khuasang vialte hna hremtu ding ah hin Bawipa nih mit aw hlan i ka sobul le ka hriamnam na si ti ve cu ka cucu nan ruat kho ti lo, cucu nan pep kho ti lo cu. Zei ruang dah thil hi a lu tuai li tim ti hna nan pep kho ti lo i anmah ruangah, an din lo ruangah Bawipa rian tuantu hna a au cu amah mi hna nan ruah ko cu. Cucu Bawipa nih kha Bawipa nih an chim kho ti hna lo nan nih kha. Cucaah cun Bawipa nih hehchat tiah an cawnpiak hna, an chimh hna ngeih ding ah Bible in Bawipa nih kan cawnpiak nain nan hngalthiam ti lo i Bawipa nih minung an thlahpiak ve hna cu. Cucu nan hngalthiam rih lo cu, atu tiang nan hngalthiam lo cu. Hngalhthiam hi i tim pa u. Bawipa nih a timi cu keimah ka si nan hngalh lai tiah a timi hi kan phak ahcun ka ṭih tuk ee, ka ṭih tuk ee. A thir kan thir ko lai, kan celh hrim lai lo timi te kha van chim ta ka van duh i zoh hmanh mu kha ka te hin ka van kal rih lai a tlai khiam ah kha Ezekiel a ngan 7 a hme 15 27 ah a tlawm khawh chung tein ka van chim lai, a thiar ka tein ka thiar lai. Lai miphun le Chin miphun hna kan pa le hruaitu, kan mifim thiam hna, Bawipa rianṭuantu hna, evangelist, pastor, hruaitu hna nan van hngalhthiamnak dingah, mipi zong nih nan hngalhthiamnak ding ca te hin a rang tein ka van lak hna la mu. Cu chungah cun Ezekiel ngan 7 a hme 15 27 chung i te lawng kha van lak la, tlawmpal tete in ka thur lai, nan theih lai, nan theih khawh lai. Israel mi sualnak dantatnak timi ah khan Bawipa nih zeidah hman a hmanmi kha zokzok tein ka van i chim hna hmanh lai. An rak i zum tuk ve cu. Israel mi hna kha an i zum tuk. An i zumhnak kha Bawipa nih zeitindah tuah, zeitin in dah a hman tim te kha Lai miphun nih, Chin miphun nih, ramchung ramleng mi nih nan theih ve i zeitindah kan nih hi kan nun lai timi nan i theih khawhnak ding tiah Bawipa nih kan chimter mi si. Cute cu rak ngaihpiak rih law Bawipa nih a hmanmi a hmanmi lengah vainam a um, chunglei ah rai le mangṭam an um, ramlak ah khan mi cu vainam in an thi, an thi lai i khua chungah mangṭam le rai nih a thah hna lai, tiah ti. Hi zawn te hi ṭha tein rak ruat te hmanh u. Vainam a ti i a phunphun in thil a tuah khawh timi kha nan theih dingmi cu vainam ti hi a vainam thengtheng in na ruah hoi si ahcun Bawipa bia hi zeitik hmanh ah na hngal thiam la lo. Cucaah vainam cu meithal zong si lai, a phunphun si lai, a herh ahcun lungtum zong si ko la. Horkuang zong na tla ko la tinak cu na theihthiam la ti nan theihthiam cak ko lai i ha cucun zeidah si ti si ahcun mangṭam cu nan thiam tuk, a chim zia nan thiam tuk. Kan pa le hna, kan nau le hna zong nan thiam tuk ko. Zeitindah mangṭam chuah la ti nan fiang tuk ko cu. A chuak dingmi kha theih nan duh ti lo, chuahter lo dingmi kha nan duh lo cu. Chuahter nan theih nain chuak ding kha nan duh cu. Cucu mangṭam nih a zulh ko la cu. Mangṭam in an thi lai, rai in thi lai. Rai timi cu rawl um ti la lo, harsatnak, lungretheihnak phunphun, zawtfahnak phun zakip a chuak cang lai. Cu tikah cun thih thluahmah si ko cu. Cucu Israel mi hna hmang in a kan cawnpiakmi kan si cu. Nihin ah Lai miphun hna Israel mi kan si lo nan ti maw? Israel mi hna sual ban sualnak bantuk nihin ah kan nung cuahmah ve tikah cun kan ton cuahmah ve hi te. Nan tlunter ve ko la hi ta. Tuak hmanh u. Cucu nan theih khawhnak ding. Cu tikah cun Israel mi hna an i zum ve. Kha zoh hmanh u mu. Ka van peh rih la. A ṭhawngmi an i zumhnak kha ka zorter lai ti. Kha tuak hmanh u. Bawipa nih an i ṭhawnnak, a ṭhawngmi an i zumhnak kha ka zorter lai ti. Bawipa nih Lai miphun, Chin miphun hna kan hriamnam ṭha ve ti tuak ca. Biden cu ar tuak ca. Biden nih a rangleng thilri vialte an kua dih hna selaw an i zumhnak cu ka zorter la ti le nan lungthin ruahnak te hi Bawipa nih dok selaw zeidah cang lai kha van bi u. Annih cungah therphannak a tlung lai ti. Zuat hriamnam vialte hi in kua hna selaw Bawipa nih te lungthumh kan duh hlei lo ahcun Kan i zumhnak kan hriamnam US nih a kan bawmh dingmi hriamnam vialte a zapi tein amah zong chia loin van kan kua dih chalaw kan kan umnak hmun cio a phan dih lai i thinphannak le kan i zumhnak lungthin te kha Bawipa nih zik a lak lai i kan tha thir dih la cu. Mat cu tuk ko nan ruah khawh lo cu kan pa le hna. Kan ṭhatlonak hi van ka kawl piak hmanh u. Ram chung ram leng kan umnak, kan rianṭuan ning le kan khual kan ram kan ṭhatlo ning khi van kawl u law dawkaw atu i ka thimmi hi a si bak eh nan ti khawh la cu. Biden nih hin a hriamnam vialte kan kua selaw aw hi a si tak hi ta nan ti khawh la cu. Hriamnam a si lo hi te. Bawipa hi hriamnam nih a dawn kho lo hi te timi nan theih khawh la cu. Kan ṭhawng an tinak zong hi ka zorter lai ti cu te. Thirphar in an um lai e a ti cu te. Zeiti ri zeidah ai zul kham ri. Thlichia kha pakhat hnu pakhat an i zul lai i a ze a peh dingmi hi theih a duh ka duh lomi khi zeidah hung chuak lai? Thlichia kha pakhat hnu pakhat an i zul lai i a ti le zeitindah zulh cang lai hi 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 kha rak ngai u rak i donh tuah u thawngchia kha pakhat hnu pakhat an i zul ve lai ti tuah tuah u ram chung ram leng vialte hna. Cucu nan duh maw? Nan duh maw? Nan hngalh khawh lo caah kan khua le kan ram, ram chung ram leng, Khrihfabu, khua le ram, ram uktu bawi hna, pastor evangelist, Bawipa rianṭuantu hna hruaitu zeitluk in dah Bawipa kan lawmhter lo hi nan theih ko cu te. Hi hi kawl u law, research tuah u law. Aw, Biden nih hin zu a ṭhiamnam vialte kan kua selaw Bawipa nih hi vialte hna cu zik a ti lai i santlai la lo kan tha thir lai kan zun tha kan zun kan i ceh lai kan khup a luang la timi nan von pep lai pei Bawipa nan ti khawh lai cu. Research tuah pah ve mi u. Zeidang lei ah research tuah kan thiam ngai nain kan khua le kan ram ṭhat lonak research tuah u law cu pei aupi u ca, phuang u ca, cawnpiak hna u ca. Cuticun pei kan khua le kan ram a daih lai cu. Kha tuah hmanh mu. Kha cucu kan van phan cang. Pakhat hnu pakhat nih an i zul lai e tiah ti cu mu. Thawngchia pakhat hnu pakhat an zul ve lai. I zeidah am dih ti si ahcun langhnak kawl ah mi nih profet cu an fuh hna lai. Sihmanhsehlaw tlangbawi nih lamṭhit an thiam an thiam ti lai lo. Upa nih fimchim an thiam ti lai lo. Lai miphun, Chin miphun hna kan thiam ti lo cu. Kan mifim hna fimchim an thiam ti maw? An thiam maw? Ka let u. Kan mifim thiam nan timi hna hi fim an chimhmi hna hi fim chimh thiam si maw? Jesuh fim chimhnak si maw? Khuazei fim chimhnak dah si? Tlangbawi nih lam ṭhit an thiam hna maw? Khuazei lam dah a kan zulhpi? Nan theih ko cu kha tampi ka nolh ti la lo. Tampi khim ding um caah. Zeiti rih fimchim thiam hna la lo. Siangpahrang cu a ṭap lai. Bawi cu vansang au in an um lai. Zapi cu ṭihnak in an kut a ther lai. Tuak ko, tampi chimh hau ti lo. Kan bawi hna, kan ralbawi hna, siangpahrang hna, bawi hna, ram uktu bawi hna, kan evangel, kan pastor hna. Zoh hmanh u, Bawipa nih thil a tuah cun zeitluk in dah ṭih a nun. Hmuh awk a ti rih, a tang a peh rih, hmuh awk an i tlak ning in an cungah ka tuah lai i zeicah zeicahdah thil an tuahmi kha an tuah tiah ka hal hna lai ka hal hna lai cun annih nih keimah cu Bawipa ka si kha an hngalh lai tiah ti. Kan pale hna, Bawipa a si kan hngalh tiang hi kan lung a ṭhumh lungṭhumh kan duh hlei lo ahcun kan celh lai maw? Kan miphun hna kan ton cuahmah mi hna hi Bawipa tuahmi a si ti kan hngalh tiang maw kan lung a ṭhawn peng ko lai. Tuah hmanh u. Rak ka ruah piak u, rak ka ruah piak u, rak ka ruah piak u. Ha, cu vial si rih seh. Kha zeidah tlawmpal te ka van bet rih lai ti si ahcun kan pa le hna Bawipa rian ṭuantu hna nih mu evangelist le pastor le Bawipa rian ṭuantu hna Khrihfabu nih nan theih ding hrim kha ka van chim rih lai mu kha nan theih khawhnak dingah khua le ram kong le ram uktu bawi hna nihin ah kan pa le CNF CNA kan pa le hruaitu lei zong nih nan van hngalhthiam ve ning nak ding ah hin zei ruang ah dah hi bantuk in kan khua le kan ram ah hin harnak a tlun i a lu le taw ai leh timi tiang kha nan van hngalh khawhnak ding ah cu hlan ah cun tuan biaruahnak tein cabuai cung ruahnak tein kan khua le kan ram mah te uknak kha kan rak duhmi si i asinain zei ruang dah kan khua le kan ram hitihin a lu le taw le a ṭhet khawh lo timi vialte hi Bawipa nih a ka chimter cuahmah mi ka si. Cucaah cun rak ka ngaih piak dih u law zoh hmanh u. Rak ka ngaih piak dih u law zei ruang dah kan ram a ṭhet khawh lo? Evangel pastor Khrihfabu kan sual ruang cu khual ram kan ṭhat lo ruang pei cu. Cucaah cun kan theih khawhnak dingah Bawipa nih chimter zungzal mi, Bawipa nih umpi mi, Bawipa nih a bia chimter mi ka si timi te hi rak ka theih piak dih u vawlei cung ram um vialte hna theihter ka van duh hna. Cun Isaiah 32 a hme 16 18 kha van theihter te lawng kha ka van i zuam la mu kan caan a kal thliahmah cang caah khan ram chung hmun kip ah mi nih dinnak le biading in rian an ṭuan lai. Mikip nih a dingmi thil kha an tuah cio caah daihnak le himnak zungzal in a um lai. Kha ka ruahpiak hmanh u. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang i a rak rat tikah cun ti Israel mi hna kha sal ah kalpi hna. Babylon an kal hnu i Bawipa Jesuh Khrih kha bantuk ah harnak phunphun an tong hna ti tampi Israel mi hna kha cucu a rak cawnpiak dih cang hna. Isaiah te hna an rak chim chung cang a si ko lo maw? Bawipa Jesuh a rat lai cun daihnak bawi dinnak bawi nih cun a ti lengmang mi te kha nan van pemh tuk ko caah khan cucu zeidah a van duh ti si ahcun kei nih van chim te ka van duhmi cu ram chung hmun kip ah mi nih dinnak le biading in rian an ṭuan lai. Mikip nih a dingmi thil kha an tuah cio caah daihnak le himnak zungzal in a um lai tiah a timi te hi tuah hmanh u. Zei ruang dah kan ram hi himnak um lo, daihnak um lo? Mak kha kan nun lo ca cu, kan din lo ruang, kan ṭhat lo ruang cu khakhan nan theihthiam ning sifak ngah an hrem tuk hna cu. Zeitluk in dah kan hrem hna? Pakhat le pakhat thleidannak kan khet dih, miphun thleidannak kan khet dih, kanmah le kanmah kan i thleidang. Khrihfabu hmanh pei Baptist e, piangthar e, Sabbath e kan i doh thluahmah ko cu. Kan i rem khawh ṭung lo. Cutluk i a sualmi kan si caah cun pei zeihmanh um khawh lo cu, himnak um khawh lo cu. A um lai ti zei ruang dah um lo? Himnak um zungzal lai ti zei ruang dah um khawh lo? Cu pei kan nun lo ruang pei cu. A ti rihmi cu Pathian mi hna cu ti an inn ah khan ti daihnak le himnak a um lai i ti lungretheihnak in an luat lai ti. Zei ruang ah dah kan luat khawh lo? Lai miphun, Chin miphun hna kan lungretheihnak hi a tam tuk kha. I thup hlah, nan thup kho la lo. A lang cuahmah tu lamang cun Norway a lang cuahmah, vawlei cung ram ah a lang cuahmah lai, kan hmuh cuahmah la. Norway lam a lang cuahmah. Lungretheihnak na khet tuak hmanh u. Zeidah a si lai ti si ahcun dinnak i rian a ṭuanmi kan si ahcun daihnak le himnak an um lai i lungretheihnak in an luat lai ti. Kan luat bak la cu. Tuah hmanh u. Cucu pei si cu kan chungah daihnak, himnak, hnangamnak, luatnak a um ding a si cu. Zei ruang dah um lo? Kan nunnak a pei dinnak an rian kan ṭuan lo cu. Tuah hmanh u. Kannih cu a zummi kha kan i thawh hna i fawi palek tein na zumh ahcun aw miding ah co kan si kan ti cu. Kan thil tuahmi le kan lungthin kan ruahnak nih pakhat hmanh dinnak tuah lo cu. Ha cucaah cun pei cu. Ha cun cun maw tlawmpal te ka van peh rih ko la mu, a sau pah cang nain. Zei ruang ah dah himnak, daihnak le himnak kan neih khawh lonak a ruang cu dinnak in rian kan ṭuan lo. miphun thleidannak kan nei, thleidannak kan khat, zei kan ti lai, dinnak rian kan ṭuan lo, sifak ngakṭah zawn kan ruat hna lo, kan hrem hna caah khan hrem timi cu ziknawh te hna te, pa tlawm ten mu, phaisa karh cawi hei ti hna khi sifak ca cun hrem bak cu. A karh te hna kan lakmi khi hrem bak cu. Kha ca khan zeitluk in dah kan ṭhet lo timi te kha sifak ngakṭah zawn kan ruah hna lo tikah khan cu ruangah cun daihnak, himnak, lungretheihnak kan luat lonak si timi te kha van i theihter hna ka van duh i Isaiah a ngan 54 a hme 13 a hme 13 15 te kha ka van chim lai i kan dihter lai. Keimah hrimhrim keimah hrimhrim nih na mi cu ka cawnpiak lai i ṭhanchonak le daihnak ka pek hna lai tiah ti bak te Bawipa nih keimah nih ka cawnpiak hna lai e tiah tiah Bawipa nih a kan cawnpiak bak te dinnak le ṭhatnak nih an in ṭhawnter lai tiah ti cu kha dinnak a duhmi hna daihnak a duhmi hna cu zeitindah ti ti si cun Bawipa nih cawnpiakmi a ngaimi hna cu zohhmanh daihnak le ṭhatnak nih an i ṭhawnter lai ti cu daihnak le ṭhatnak nih ṭhawntermi kha cucu kan duh ding cu nihin ah cun kan ṭhawng timi te hna kha Bawipa nih ka lak la ti kha mu kha kha ṭha tein rak ruat ti hmanh u. Cun hremnak, hremnak le ṭihphannak in nan him cang lai ti cu tuak hmanh u. Bawipa nawl ngai cu an him cang lai ti kan him cang, kan him cang kha tuak hmanh u. Ahohmanh nih ti rak ngai u kha hi zawn te hi ahohmanh nih an in tuk ahcun ti keimah hnatlaknak tel loin a si ti tuak hmanh u. Mit aw hlan nih a kan tuk te hlah u. Nanmah nih kanmah nih kan tuk kha. Zei ruang dah din lonak lam ti kha kan ṭhat lonak ruang nih a lu le taw leh mi si kha. Ha, cucu rak theithiam mu, rak theithiam ca. Ha, cucaah cun keimah hnatlak lo a si ti. Ahohmanh nih an in doh ahcun an sung lai tiah ti. Bawipa nawl ngai u selaw kan ti lengmang cu kan sual ko e kan palh ko e atu hnu hmanh ah hin Bawipa kan khua le kan ram a rak sual hi te Khrihfabu hi kan thangṭhat kan rak ti le kanmah duh lawng te pei kan rak kal hi siasal pei kan biak hi kan Pathian kan duh deuh paoh hi atu cu biakam thar cun kan Pathian kan siasal hna an si i cucu nangmah nak hi kan duhmi a tam tuk hi tiah van i phuang selaw kal ti hlah selaw tuah ti hlah selaw nung ti hlah selaw kanmah duh paoh in Khrihfabu ah khuasa ti hlah selaw rianṭuan ti hlah selaw a duh paoh nih rianṭuan hlah selaw. Cu tikah cun ee ti cu mi nih an i ṭhuat hna si ahcun ralkap nih an ṭhuat hna siseh, mi nih harnak an pek hna siseh, keimah hnatlaknak si lo caah anmah tu an sung ko lai ti cu cucu an sung ko la cu te. Cucu kan pale hna, kan mifim thiam hna, evangelist pastor, hruaitu, pastor hna, Khrihfabu, mipi, kan khua le kan ram, ram uktu, ram uk bawi hna, hruaitu lei kan pale, CNF, CNA kan pale lei, P, PDF kan ti la maw? Cu lei i kan fa kan nau le tete kan u le tete hna nan theih dingmi cu kan theih lonak tete kha zei ruang dah thil a can timi hi Bawipa nih chimtermi channel a si timi te hi theihter ka van duh hna. Bawipa nih an thlahpiakmi hna channel si timi te hi van i chimh hna ka duh. Hi zong hi khuaruahhar in Bawipa nih a karhter lai. Bawipa duhnak tuah a duhmi hna nih cun Bawipa biatak ngeih a duhmi hna cu hi channel hin Bawipa nih a karhter ve hna la timi te kha van i theihter hna ka van duh. Cucu kan van theih tikah kan van ngeih tikah hin Bawipa bia ca kan duhmi hna cu atu hnu hmanh ah hin sual ngaihchihnak le kan khua le kan ram kan ṭhat lonak kan ṭha lo e Khrihfabu kan kal ning hi kan mertak cang ko lai kan ngol cang ko lai e tiah ngaihchih in Bawipa sin kan kir cun kan khua le kan ram te zong hi a ṭhangcho ṭhan ko lai timi te hi Bawipa bia cah ka van duh hna. Bawipa duh ning kan nun thiamnak hnga Jesuh min ṭhawnnak in thluachuahnak kan pek hna. A rak ngai tawntu hna zong a rak ngai te lai ning hna nan cung zong hin Bawipa zaangfahnak ngan tukmi a ṭhawng tukmi cu nan cung cio ah phan cio ko seh. Jesuh min ṭhawnnak in thluachuahnak kan pek hna.